Lɛɛni nan. Tekɛ birth certificate dhɔr in cɔal kɛ Dɔk. So there is no need no yɛn di̱t ti kɔn ɛn tɛk tɛk inan jiö yië palä jɛ. Otherwise thiec yɛ nyiŋ ti nyin tiɛni ɛn wä nɛ US takɔ thi̱nɛ. Palä diɛr mi yal kɛ Australia ka wä thi̱n. Kä wä ka wä thi̱n bä nɔ naŋ ji̱ thi̱n aŋ kɔ la raan ley lɔ. Kä ti wi̱i̱ wä ti näk ɛ diɛr mi yal kɛ citizenship dämɔ. How come banɛ dhɔr mi cɔal kɛ Dɔk banɛ bi tɛk kɛn ti inan? Kä how come mi bi ŋä no̱o̱n än kinyɛ ji̱ nyɛ bɛ ŋä wä no̱o̱n ä dhɔr in cɔal kɛ Ŋi̱i̱l ɛ jɛ kua̱ päl ɛn Dɔk kɛn litdɛ nä dhɔr in cɔal kɛ Ŋi̱i̱l. And then bä bi näk ɛ US bä la citizen bi ta US. Kɔ yɛn nɛy ti kɔn in cia nɛy ti del. Go̱rɛ jɛn wä bian a drug back. Kɛ nɛy ti la wä work kä new civilization mä they know each other and wä kɛn they are equal. Thaban ɛn wei nan kuɛn a drug back kɛ jɛ. Ɛ wei mä la wä ca bi liŋ a gat tä la wä they moving forward. Kɔ yɛn you guys moving backward. So the more you guys moving backward, ɣän kinyɛ ji̱n ca bi move backward kɛɛl ɛ yɛ. I'm still wa forward. Kɔ min luɔtdä ɛn diɛr mi yal kɛ ŋu, ɛn diɛr mi yal kɛ guɔ̱r. Thaban thilɛ county mi cɔal kɛ county mi dee wä la̱th ni diɛr mi nan in mɔ duŋ thuɔɔ duëël mi la wä mɔ thok duëël kɛn special bɛ dhiath. Kä dee wä cɔl i̱ jɛn ɛ county. Thaban mi wiaa wee ti kɔn la̱t kɛ ni kɛ ti kɔn cikɛ lät. Ti kɔn dee ti ɛ jɛn in ku gäbäl mi duun di̱i̱t ɛ la wä ci ja̱ŋ cɛ rɔɔd cuɛ ni rɛydan ɛn tämɛ yɛn di̱i̱t ti kɔn ɛn kɛn ni kɔn ɛ lät yɛn kɛ. Kɛ ja̱ŋ ɛn tämɛ cɛ rɔɔd ɛ cuɛl kä gaat nuɔ̱ɔ̱rä ni kɛ jɛn division in duun di̱i̱t inan jäl kɛ yɛ. Wec ɛ ta̱nɛ thi̱n ɛn tämɛ duŋ thil ɣöö ruac kɛ jɛ kɛ thok kɛl. Duŋ thil ɣöö ruac kɛ jɛ kɛ thok kɛl. Kɛ kä ɣöö jɛn ni cɔal kɛ jɛ wec. Ci ji̱ kɛ car diɛn dee mi approve wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ji̱ i̱ technology diɛn ɛn tämɛ wäni kɛn wä nhiam. Ci wäni kɛn wä piny. Thaban biɛ jiɛ yɛn di̱t ti kɔn in tɔ di̱t special bɛ dhiat yɛn di̱t dɔk da̱rɛ wä. Mɔ bä la̱r yɛn ɛn gɔaa. Nɛmɛ either way you guys need to leave me alone. Kuayɛ respect, but you guys need to leave me alone. Ɛn imɛ yɛ lar ŋa̱c mi lar. Ca yɛ kui̱c. Thilɛ county mi dee rule. Mä la wä mä lut ni nɛy diaal. Ɛ bɛ te nɛy te wee cä kɔn ɛ we own it. Kä way of development forward ni wä na wä kɛ nhiam. Nɛ US mɛ ɛn tämɛ ɛn dhɔr in yal kɛ Junub ɛn tämɛ mä yɛ gɔaa ɛn tämɛ. Mi rɔɔdu jiɛ prendu mi mɔ prendu. Derɛ wä lät kä any land ɛn dhɔr in yal kɛ dɔk. Ɛ kɛn in kual go̱ri kɛn wä de wei. De wä a pren ɛ kɛn mä tɛk ɛn in ŋa̱c kɛ technology nɛ technology mɛ. Ɛn dir mi yal kɛ Apple phone inan. De ji̱ kɛ naŋ nɛ wanɛ. Mä wä kɛ wä lät diri wee cä mi ji̱ kɛ wä lät wä kɛ lät kä dhɔr mi cɔal kɛ di mä kuanɛ wä kä reality. Mi naŋ kɛ development ni no̱ŋ kɛ wee kɛn. Whether yäŋ cäŋ ɛ Apple phone yäŋ ja ku lef ni kɛ jɛn diɛr mi yɔal kɛ Mayandit. Diri jiɛn ni lɛrɛ diri Apple phone diri wä kɔn kɛ Mayandit. Thaban ɛ county mä la wä ca no̱o̱ŋ nɛy tä la wä they play way kä wä bi county bɛ wä nhiam. The same thing kä lɛrɛ nɔ. The same thing ɛn nɔ cäŋ ca wä lef ni rɛy jagɛ puɔ̱nydɛ. Ɛ Apple phone inan deri jiɛn deri wä nɛn thɔŋɔ. Deri wä jiɔ Apple lɔ jɛ wa wä lɛp diɛr mi yal kɛ dhɔr yal kɛ lɛrɛ kɛn. Thaban yɛn cu ja bia wei bia jɛ pen progress, especially yɛn. Ɛ ciö dee lɛrɛ jɛ. Ɛnɔ. Ciö dee lɛrɛ jɛ thaban duɔ̱ɔ̱r mi lɛrɛ jɛ la wä kuɛ correct ni duɔ̱ɔ̱r thil mi pen yɛ thin. Possible bia ŋa̱c ni wä lam di̱t dhɔr nyual ɛ dɔk. I don't think ɛn ciö dee yäŋ yia yɛ lat. Ɛ tɛk mɛ guic yɛ la wä dee violent dee la thin. Duno ciö ja bia dhɔr in cal kɛ dɔk bia jɛ pen development kɛ wä bia na drug back. Ɛ jɛn kɛɛl mɛ yɛn ɔn in ca dee mɛ mat kɛɛl ɛ yɛ thin. Ɛn yi̱ raan kueth kɛ yi̱ raan lɛl di dee ŋa̱c yɛn wä nɛmɛ diet. Muc, muc, muc. Thaban ŋɔaani la̱r lä raan kɛ la ɣöö mi ruac raan, ruac raan la ɣöö ŋäc mi lɔt i̱. Ci la puɔ̱n rɔ ruac rɛy jɔam. Ci ji̱n yan lo̱k ji̱ ciötdä yiëëdɛ kuur. Kä yiëëdɛ wä la ni ɣöö la bi gat, la bi gat kä yiëë puc, la bi di̱r kä bat. Mi tɛkɛ mi guic yɛ la ɣöö ɛ mɔɔny jɛ ni naan in dee gɔaa kɛ wec kään guic jɛ cɛ dee gɔaa kɛ wec cɛ mëë lat jɛ. Ɛ nyaŋ inan. Ɛ nyaŋ inan dee lɛ tenɛ ŋuɔ̱r kä ŋuɔ̱r min laar ni jɛ. Thaban ya ca dir ti yɔal kɛ thuk dueli. Ca kɛ dee wä ma̱a̱t kä ba wee ba wä la̱th ni symbol kɛl thin. People can take the different. Thaban mɔ la go̱o̱r kɛn ɣöö bi naath ɛ bar diɛn jakä ɣöö bi naath ɛ bikɛ mat ɔ. Ca la no̱o̱ŋ kɛ ni symbol i̱. La guɛc kɛn ɛ kɛɛl mi guɛc kɛn ɣöö bi na mat. Kä mi dee kulɛ lar ɛmɔ la ɣöö mi la bä gat. Thaban ɛ nyaŋ inan jɛn ɛ mi la cɔal kɛ ka̱ŋ. Kɛ yɛr ɛ mi la cɔal kɛ muac dhɔr in cɔal kɛ dɔk. Kä ŋäc rɛ mi ŋa̱cä. So min dee wä läthni kä symbol ɛŋu? Thaban ɛn ca ruac kɛ tin kɔŋ ti kɔn, tin kɔŋ ti kɔn ca ruac thin. Thaban min dee wä läthni kä symbol ɛŋu? Ɛn inan ɛ way of division. Puɔ̱nydɛ jɛn ɛ way of division jɛn by itself. Thaban min mä ɛn jɛɛn inan yɛ ruac thi̱n, ɛn ba bi jiɔni yɛ yɛn mä go̱o̱rɛ ruac thi̱n, ruacɛ kä la̱t i̱ ciötdä. Thaban lapä insan wathɛ, ta̱a̱ kɛ media. Ɛnɔ. Kä min ɛn video dun, I have it. But I have it in ɣöö cuɔrɛ min an in la ɣöö la̱rɛ kɛ cio̱ran. Ɛ bia jɛ tɔ̱ yɛn ɛ min yɛ di̱t dɔ̱k da̱rɛ wee ciötkun yɛ mention. Ji̱n nyan luk yɛn raan lil gal, yɛn gat gal wan raan lil. Kä ni ruac thi̱n lo̱k ɛn ɣöö cɛ lar ɛn ɣöö dhɔr mi cɔal kɛ Mayandit, county mi cɔal kɛ, county cɔal kɛ jɛ Mayandit, ca cɔl aak. This is one thing mi bia naŋ ŋi̱thdun, cɔal kɛ jɛ Mayandit, ca cɔl aak. That's a county. Cɛn a min cɔal ɛ lɛr ɛ lɛr, ca cɔl ɛ dɔ. Cɔal ɛ koc ɛ koc, ca kɛ cɔl ɛ jagɛ kɛn. Koc puɔ̱nydɛ ca cɔl i̱ jagɛ cɔal kɛ ni jɛ koc. Just gua̱a̱th mi la ɣöö mi ca ciötdɛ ya mention cɛ lun ni ɣöö cɛ bi naath ɛ ba division mi duŋ di̱i̱t ɛ ba wä la̱th thi̱n. Ɛ min go̱o̱rä ram mi nan ta̱a̱ kɛ progress kä ɣöö bi wec bɛ wä nhiam. Bi naath ba rɔ̱diɛn ŋa̱c ɛn ɣöö kɛn kɛ ji̱ wec. Ɛn mɔ la jiö jɛ mɔ ɛn guɔ̱ɔ̱r nan. Ŋa̱c ɛ luɔt ɛn ɛn gɔaa. Hel tɛkɛ ram mi dee lo̱c, yani, ca jɛ go̱o̱r bä ɛn ɣöö bä na dominate kɛ mi cɔal kɛ guɔ̱ɔ̱r. Ɛ mun ɛ wäär ɛ go̱o̱r bä na dominate kɛ mi cɔal kɛ mun. Kä ɣöö lapä kuäär muɔ̱ɔ̱n. Cɛ mi yiëë ku lat in raan lel gɛl wä. Mɔ wee wur mi yɔl ɛ ta̱a̱ kɛ riɛŋ dɔŋ mɛ la ɣöö mɔ kuäär muɔ̱ɔ̱n mɔ wee dhɔr in yɔl ɛ lɛr wee jɛ kumɔ. Bɛ ni kän ta̱a̱ kɛ riɛŋ dɔŋ. Bɛ wen in diɛt. Kä thaban division inan in lo̱kä bä la̱r yɛn ɛn gɔaa. Ɛn wec inan dhɔr in cɔal kɛ lɛr inan. La jiɔ jiɛ gaat pä ta̱a̱ jiaath ri kɔn dee kɛ kuɔ̱m thi̱n. Mä la la̱r yɛ la example. Kä ŋäc kɛ nuɔ̱ɔ̱t. Jabany pälä cɔal yɛn ɛ Jabany. Ba dap cɔal kɛ Jabany kɛ gua̱a̱th ɛ ya bany piny ɛman kɛnɛ gua̱n. Dap kɛ dhɔr inan yɔal ɛ lɛr. Tekɛ kɛ rac ɛn ɣöö dee kuɔ̱m thi̱n. Palä yɛn division ɛmɛ la lär yɛ jɛn kuany yɛn ri puɔ̱ny nɛn la lär yɛn ɛmɛ. Kɔn in lo̱k ɛmɛ la nɛn ɛ la ɣöö lo̱k ɛmɔ. Lo̱k ɛ nɛn inan lär yɛn yɛn di̱t la ɣöö kuɛn a drug bag. Mi yiëë guic ɛn kac päl mi nan in guic jɛ la ɣöö lɛr nan dee thɔl ɛn ɣöö bɛ käp. Kɔn kɛn gat ti la nyuɔ̱th yɛn ɛn gɔaa mi yiëë jiɛ cɔal kɛn ɛ Jabany. Ba dɔ̱ŋ cɔal kɛ Jabany ɛ gua̱th ɛ ti guändɔɔni kiɛn thi̱n mi yi̱k ɛ ben guɔ̱mɛ la wä ci bi cieŋ thi̱n kɛɛl ɛ la ji̱ cieŋ ca kɛ bi dap ni thi̱n. Thaban la kamɛ yɛ la example. Mä la wä yɛn liɛŋɛ yɛ yɛn dɔk ti kɔn tia̱th dhɔr yal ɛ lɛr. Kɔn jɛn ilo̱k mi nyier ɛlɔ̱ŋ ɛ la wä go̱r mɔ bia dhɔr mi yal ɛ lɛr bia ɛ dä. Ku nɛy ti kɔn in dee wec dee kulɛ naŋ nhial ɛ kɛn. Bia kä wec dhɔk rin yɔal kɛ lɛr naŋ kɛn ɛ guɔ̱mä la wee cakɛ dap thi̱n. Thilɛ gat mä ti raan cɛ ya ŋäc nɛ history mi nan mi ni la wee kuɛ lɛ wä naŋ thi̱n. Hɛlɛ nɛ yɛn ɔ dee nhö ji̱ raan lel puc na raan mä kuan lat na thuɔ̱k. Kɛn ji̱n nyan luɔ̱ŋ kuay dap in dhɔr in cɔal kɛ lɛr dee in nhök yiëë puc. Ma däk dhɔr yal ilɛr ni yien a jɔ. First of all, jɛn the same thing kua na drug thin, county Mayandit, jɛn kua na drug thin, kua na drug thin kɛn. Kä kɔn mɔ banɛ bɛ kuɔm ni kä America mɔ ŋu. Mɔ tɛk ni rɛ la wä ben kä Africa bi bä kuɔm ni America mɔ ŋu. A jɛn development ni kuayɛ lɛ jiö jɛn thiec yɛ nyiŋ kɛdɛ. Thiec yɛ nyiŋ mɔ la wä raan bi raan ben kä Africa bɛ wä ni kä parliament mɛ yɛ ji̱ la wä bɛ rɔɔdɛ rieny bɛ wä ni kä parliament ni tämɛ jiakä nɛn mini Minnesota yi wä ruec mini Somalia ni thin. Mɛnɛ Washington DC cikɛ wä thin mini Somalia ni. Hel ɛ go̱r ni wä di taban ni kɛn ikɔn go̱r kä life dan wä wei. Bɛ progress ci thilɛ wei mɛ la kua druaŋ ni jɔk. Ɛ jɛn ɛ ga̱a̱c ni wur mi yɔl kɛ Riek Machar kä rɔadɛ mɛ ɛ jɛn wä kun a ri diɛn druaŋ dɔn. Ɛ jɛn duundä mi la latdä. Ɛn let us equalize each and individual dhɔran inan dap kɛn kɔn thin. Mä ya i̱ a dap thi̱n ɛ ya i̱ dap thi̱n inɛ muɔɔr kɛnɛ guur. Ti kɛ rac ɛn ɣöö wec inan i̱ der kuɔm thi̱n. That's a duundä mɛ la̱th jɔɔdä mɛ I'm carrying on. Den ɛ wec inan den ɛ däänä kɛ ɣöö gat mä dap kɛn wi̱c inan. Cɛ ta̱a̱ inɛnɛ nɛ wun ti nyin di̱t ba wur mi yɔal kɛ Riek Machar dap kɛ jɛ wi̱c inan ba wä kuec wa wä naŋ ni go̱o̱mä la wä ni does not even know. So why ŋu la kuandan drug back ɔ? Especially bɛ that ruac yɛ dhɔran dhɔr ni cɔal kɛ dɔk. Why ŋu go̱r ni jɛ ni wä banɛ luɔ̱c jɔk ɛ puc? Kä dɔk mɔ la dakɛ bɛ luɔ̱c ni thi̱n ɔ ŋu? Mɛ kuanɛ go̱r ni wä dɔk den ɛ yu dämar wa dɛ yu la pun kiɛl mɛ dee la wä dee te ni kil thi̱n. Why ciɛ wä gɔaa ɛn dhɔr? Ciɛ gɔɔydɛ. A kä lueek ni yɛ yɛn di da̱ŋ rɛw ri kɔn. Dhɔr in yɔal kɛ dɔk. Mä la bi wur cieŋ ba puɔw. Kɛ mä thɛɛk in ni dier mi yɔal kɛ kan. Kɛ mä thɛɛk in ni taŋ in an in lar kɛ ran lil galwa. Thilɛ mä bi dhɔr in yɔal kɛ lar bi a ɣo̱o̱n kɛ jɛ. Thɛɛk in a guɔ̱ɔ̱r thilɛ mɛ bi dhɔr mi cɔal kɛ Mayandit bi a own kɛ jɛ. You don't own it. Tɛkɛ wur mi jɛ la woo mɛ la woo karkɛ bikɛ kä jakɛ ca bi dap in dhɔr in yɔal kɛ dɔk. Cɛ mi naan in thɛɛk kɛ thɔŋ mi yee dee päl kɛ wee jɛ ni ya bi dap kä dɔk kä ca dee pen kuɔm dhɔr in yɔal kɛ dɔk kɛ wee tɛɛ mɛ thɛɛk kɛ ni thɔŋ ɔ. Kɛ ŋäc yɛ karkɛ ni wee bɛ wen idiɛn. Ɛ jɛn inyuɔn mi nɛy ni nyuɔn kɛn na dhɔr in yɔal kɛ Junub ɛ nɛy ri yɔal kɛ Nuɔri. Bɛ ziat nɛy ri yɔal kɛ Nuɔri. Kä ŋu kuan nan cɔl Nuɔri mɔ? Mɔ cɔl dan Nuɔri mɔ ŋu? Taban location ni ɣän lar yɛ yɛn ɣän gɔaa location ni cu ja ba bia wuɔth gani kɔn ni la wu, they know what they doing. Ɛ bia bi wee cɛ kɛn ɛ bia correct kɛ kui̱ gaadä tɛ wee ma dɔŋ. Mayandit puɔ̱nydɛ jɛn ɛ location ni jɛn. Ɛn Lɛr puɔ̱nydɛ ɛ location ni jɛn. Ɛn Koc puɔ̱nydɛ ɛ location ni jɛn. Ɛn Nyuɔ̱ŋ ɛ location ni jɛn. First of all bä nɔ yia la ni ti del ma derɛ you approve. Mëëdan ŋu la ŋu kɔn diaal. Dhɔr mi cɔal kɛ pa̱a̱r na Mayandit mɛ kɛn ni bɛ rar. Ɛŋu dhɔr mi cɔal kɛ Jagɛy kɛ dhɔr mi cɔal kɛ Lɛr kɛ Nyuɔ̱ŋ ɛŋu la thol kɛ Thilbuk la thol kɛ thi̱n mëëdan. Kuɛ lar ɛn ɣöö la bä gat kua̱l a gat a puc ala ɣöö di̱t ni yɛn kä wa yɛ ŋuɔ̱n Thilbuk la wa ɣöö no̱o̱n Nyuŋ ba no̱o̱n Lɛr ɔ wa yɛ ŋuɔ̱n la wa ɣöö no̱o̱n Jagɛy ba no̱o̱n Lɛr ɔ. Because mëëdan la ta̱n kä under one county kä rɔɔdɛ. Ɛn ɣöö tämɛ Lɛr ɛ yɛ rɔɔdɛ bä da̱a̱k ni kä ŋuɔ̱ɔ̱n. Hel dɛ la problem mä la ɣöö dee wä gör ɣöö cä ti̱ti̱ kɛn cieŋä ti̱ti̱ kɛn cieŋä. Lɛr puɔ̱nydɛ kä rɔadɛ mä yɛ rɔɔdɛ ku da̱a̱n kä ŋuɔ̱n hel lɛ problem mä dee wä ti̱ti̱ kɛ cieŋä kä ti̱ti̱ kɛ cieŋä. Gar yɛn bä yala ni ti dil, to be honest, but bä remind back. Ɛn ɛ la jɔc kɛ kɔn in dhɔran in an in ɛ kɔn in ti la wee te diɛr mi yɔal kɛ gɛsɛt kɔn. Ti ram mi la pal kɛ kä kɛn diɛr yɔal kɛ continuity. Ram mi pal kɛ thilɛ. Mi yiëë jiɛp kä wecdan ɛ la ta̱n dhɔr mi cɔal kɛ lɛr kä rɔadɛ. Mɛ la wee mɛ nɛn dhɔr in yɔal kɛ lɛr mɛ thilɛ credibility mi ka̱m kɛ jɛ mɛ. Ɛmɛ guɛ ga̱a̱c mɛ jak mɛ jɛn ɛ la tekä Amulian nyɔk puɔ̱nydɛ pa̱ny. Kɛnɛ wur mi yɔal ɛ Gawoor Manyɔk. Gawoor Manyɔk ɛn tɛ yanɛ bɛ wuc dhɔr in yɔal ɛ dɔk yanɛ wä naŋ ni rɛy diɛɛr mi yɔal kɛ rɛy gan wäär. Cɔl kɔn ɛn ɛ Gawoor. Kɛ wur mi la wä nɛ gat wuni bä tɛ la wä diɛn kɛn kä. Ŋi̱i̱c kɛ kɛ ɛn jɛn Matar in gel in, Matar in tɔt. Ɛ wur mi yɔal ɛ Gawoor Manyɔk kɛ kur. Thaban ɛn division in an in lo̱k in puɔ̱nydɛ ni yɛn ɔ. Thaban ɛn ca la gua̱n division ɛ. Ɛn ca la ram mi ŋi̱i̱c ni naath kɛ division. Ŋi̱i̱c ni naath ɛn ɣöö dee na car kɛ ɣöö bi na lät bi na wec ɛ ba di bal ɛ di. Thaban mi nan lät yɛn ɛ division. Ko̱mi lar ni jɛ ni ɣöö nyaŋ mɛ ɛn dhɔr in cɔal kɛ dɔk i̱ kuɔl la anybody ɛn dhɔr in cɔal kɛ lɛr. Why we do thaban in ti kɔn in la̱t nɛ cieŋ kɛn in kɔn in la̱t ni kɛn. Mi ti kä county, mi ti kä county, mi ti raar, especially ji̱n Nyaluk, ɛn county mi nan in ti thi̱n guic yɛ kɛ dee. Guic dir mi yal kɛ bɛɛr mi a la̱thin, ca la̱thin ŋu thi̱n kɛn. Ɛn ba bi lo̱c ni ji̱ in gɛrgɛ luɔ̱n raan. Yɛn ɛ Nyaluk. Kä yɛn mi go̱o̱rɛ ɣöö bia ruac kɛ ɣä. Ɛn thilɛ riɛk kɛ yɛ. Raan ci wee cä ruac kɛ ɣä. Kä bɛ wä liŋ. And then bɛ kulɛ thɔɔn yɛrɛ mi yɛ ruac kɛ ɣä. First of all, yɛ bɛ liŋ ni kɛ wur mi yɔl kɛ Ruɔ̱t Waw Ga̱a̱c Jɛn. Ti kɔn ya liŋ kä jɛ jɛn, thaban bia connection mä la wä connection mä tekɛ nɛy rɛ go̱r kɛ jɛn wä. Ɛ ba rɛ diɛn bɛ kuec dhɔr yɔal kɛ dɔk. Ca te diɛn ya mar dhɔr yɔal kɛ dɔk, kä ba dɔk, kä ba ŋa̱r ŋa̱r ɛ kɛn. Kä they still. Ba wä nyoth nɛ kɛn ɛ bi raan ɛ wä nyoth ɛ nuɔ̱ɔ̱n ca la wur mi dap ɛ dhɔr yɔal kɛ dɔk. Mi jiö yɛ ya dee mi nyuɔth a gat pä ta̱a̱ jiath kɔn ni nɛn ɛ nyaŋ kuay pälä mi nyam yɔl kɛ ŋu nya luit pälä mi yɛ jiɛn yɛ wä nɛ wi̱i̱ kiɛɛr nan ŋäcɛ min mɔ ŋa̱c kɛ gua̱n ŋa̱c kɛ man. Because jɛn gua̱n dap kɛ thi̱n. Ɣän mi bä la̱r yɛ ɛn dɔk ɛn i̱ gat mi a dap dhɔr yɔal kɛ dɔk cɛ qualify bɛ nu ɛn i̱ leadership mi kua ruan dhɔr yɔal kɛ dɔk. As long bɛ luɔ̱ŋ. Cɛ qualify fɛ nu bɛ la leader ɛ. That's my remark. Mɛ la̱r yɛn ɛn gɔaa. Mi wecɛ wä go̱o̱r mi ta̱a̱ thi̱n bä bo̱o̱t kɛ jɛ. Because yɛn yɛ qualify fɛ la wä dhɔr in yɔal kɛ dɔk thil lɛ ɣɔw mi cɔal kɛ birth certificate. Birth certificate dee gɔ̱a̱r thi̱n. Plan dap ɛ dhɔr in yɔal kɛ dɔk. Mi ca mi ji̱ thil dhɔr yɔal ɛ dɔk mi duel walɛ rɛ ni dap ɛ thi̱n dee lar plan dap ɛ duel walɛ rɛ. Nɛ dee diaal in ya dier mi yɔal kɛ division in tämɛ ya bɛ la̱r ɛ kɛn tin la ɣöö ci wä dhɔr mi cɔal kɛ Mayandit kɛn diaal birth certificate ni kɛn diaal dee bä raar lɛr ɛ wɛ wä no̱o̱n rɛ jak gɛ yɛ wɛ wä no̱o̱n rɛ nyɔk. Kɔn jɛn only one county mi la wä dier yɛn ka yɛn wä bi birth certificate du bɛ bä raar thi̱n. Kä mi luɔc yɛ gaat mi nan ciɛ yɛ kɛ gaat ti nyin tiɛn ti kɔn in la wä ti dap ɛn tämɛ. Gua̱th la wɛ wä lar, la wɛ wä lar ɣöö ni dap ɛ wanɛ nɛ mi yɛ wuth diɛɛr mi yɔal kɛ state mi dɔ̱ŋ. La wɛ wä lar ɣöö dap ɛ wanɛ nɛ cɛ wä jiön nath ɛ yän ɛ tekɛ state mi dɔ̱ŋ mi la wä dee wä thi̱n bä division bɛ wä la̱th thi̱n wä loc thi̱n. Guic kä men ɛn ji̱ raar ɛn ji̱ US. Mi dap kɛ ji̱ ni kä mi cɔal kɛ Mississippi. Bi ɛ lar dap ji̱ Mississippi. Bi bi cieŋ kä diɛr mi yɔal kɛ, bi bi cieŋ kä South Dakota, bi bi cieŋ kä diɛr mi yɔal kɛ North Dakota, bi bi cieŋ kä diɛr mi yɔal kɛ Iowa. Ba dap kɛ ji̱ ni guɔ̱m dɔ̱ŋ. Thaban ɛ wee ya ɛ dap lɛr yɛn di̱t da̱rɛ wul ti yɛn jɛn in derɛ lɛr derɛ destroy to the maximum la wee bia jɛ toth kɛ jɛn toth inan. Ɛ wee ya ɛ dap thi̱n. Kä gat mi kuɛɛr dap thi̱n kuɛɛr lɛ leny ŋu? Gat mi dap kɛn dhɔr in yɔal kɛ lɛ leny mi leny ni jɛ ŋu? Gat ji̱n ciɛ ku ŋa̱c yɛn wä kua yi dap in dhɔr in cɔal kɛ lɛr. Gat mi ya kulɛ dap in dhɔr in yɔal kɛ lɛr mi leny ni leny ŋu? Mi ci jakä ɣöö bi qualify more ɛ bi ɛn gat mi yien ɔ. Thaman in an a way to destroy ɣöö ba gat ba destroy jɔ. Kɔ yien ɛŋu? Thaman min go̱o̱rä kä yɛ mi go̱o̱rä bia raar run min an yɛ correct yɛ thok. Thilɛ mɛ nyɔk naŋ jɔk jɔrɛ. Kä kuacä correct, I know what I ŋa̱cä mi latdä. Cä la ram inan in la wu nyɔwni na drug bag. Wi̱i̱ mɔ la wa kuɛ move ɔ bɛ move ɛn ɣöö each an individual ba rɛ diɛn ŋäth. Kä ɛn dhɔr in yɔal kɛ dɔk mi jiök bä la go̱o̱r ɛn walɛ mëë la kuɔ̱ŋ yɛn nath ma luɔr riri. Ciɛn pärɛ kɛ mëë yak bä no̱o̱ŋ yɛn di̱t ti kuan a luɔ jɔk yuɔrɛ wec mi duun di̱t yuɔrɛ bɛ däk bɛ dak bɛ wee tɔt. Ci nɛy ti kɔn in la ɣöö kui̱ ca̱r yɛn a diɛn yɛ mathin. Ram mi kui̱ ca̱r yɛ rɔɔdɛ yɛ mathin. Kɛ thaban ɛn mi däk wec ram mi kui̱ ca̱r ɛn jɛn la mat rɔɔdɛ thi̱n. Cɛn ɛ min nɛy in ya dhɔran däk ɛn tämɛ. Gɔlan kɔn nuɔ̱ɔ̱ri carɛ diɛn ma̱r wur mi yɔal ɛ Kiir. Kɛ thaban guändä kä la nhɔk ni da̱ŋ. Guändä kä always nhɔk ni da̱ŋ. Thilɛ ma dɔ̱ŋ ma nhɔk rɛy tëkädɛ. Thaban ɣöö bi na cieŋ ɛn dhɔr in cɔal kɛ dɔk kɛ ɛn dhɔr in cɔal kɛ lɛr kɛ bi na cieŋ kä jiɛn diɛr mi cɔal kɛ Mayandit. Is that a crime? Is that a crime ala ɣöö bi raan bɛ ɣöö thi̱n bɛ gaat kɛ bɛ wä dap ɛn wi̱ni? Is that a crime jɛn? Mëë la̱rä yɛ kɛ min go̱o̱rä nuɔ̱n ti kɔn i̱ ba kɛ woc. We have to put anything mi kun nɛy diaal kuɛ kɛ equalize. We have to put anything mi kun nɛy diaal kuɛ kɛ equalize kɛn diaal. Bi raan bɛ ko̱r bɛ tɛɛr wanɔ. Ŋäcɛ jɛ nu tɛkɛ value wanɔ. Päsä ɣöö nɛ ruac nan yi lar, Mister Ranlel. Jiön a mi na jiɛn jakä i̱ biɛ jiɛ ca wee ɛ ca gɔ̱r ɛ aak. Is that aak ɛ kɔn ti jɛn kɛ jɛn, I don't know. Ca jɛ ya liŋ dhatu. Ɛ Mayandit ni mɔ kɔn di kɛ aak ni mɔ kɔn di by itself. Ca jɛ liŋ, ca jɛ understand ni yɛn ɔ. A jɛn la kua̱c la lar yɛ mi nɛ dhɔr in cɔal kɛ lɛr, cɔal kɛ ni jɛ lɛr ciɛk. Mi cop lɛrä bi na jɛ cop lɛrä. Biɛ jäl ɛn dɔ̱ŋ nan biɛ riɛw, biɛ riɛw, biɛ riɛw. Mi cop wi̱i̱ kiɛɛr la jiön na cop wi̱i̱ kiɛɛr. Ɛ wi̱i̱ kiɛɛr dɔ̱ŋ ni ɛ cop thi̱n. Keni ni cop lɛrä. Keni ni cop kä diɛr mi yal kɛ, keni ni ɛ cop bɛ ni kual cɔl ɛ Wath Lual. Ɛ Wath Lual biɛ bi ji̱ tɛn ɛ ciöt ɛ cɔal ɛn ɛ Wath Lual. Bi puɔrä tɔ diaal ɔ, keni nyama len wut, keni ɛn cɔal ɛn nyama len wut. Ɛn nɔ banɛ ŋa̱c ɛn ɔ wei tɛn kɛ ciöt kɛ te tɔni ciöt kɛ mɔ. Cäŋ ya wee jɛy kɛ jɛ ɛn kɔn ti dhɔr in yal kɛ lɛr ɛn walɛ. Ɛ ba naŋ Wath Lual. Dee wee cɔl ɛn lɛr kɔn ti Wath Lual. Is that changeable? Kɛ human ɛn ti te thi̱n mɛ a decide ni wee Wath Lual puɔ̱nydɛ ba wee cɔl jɛ la wee ɛn jɛ ni ya kɔn ti ɛn lɛr ɛmɛ dee cɔl ɛ lɛr ɛl gidin. Cɛ dɛ min täämɛ lɛr ɛl gidin mi ya kanɛ piu ya wee wuth guɔmɛ dɔ̱ŋ ɛn dhɔr mi cɔal kɛ lɛr ɛn täämɛ. Ɛn ti kɔn te la kua move ni kɛ human. So mi luni wä set up inan ya lät ɛ human kä wä bi human bɛ move forward ci wä ja ba na drag back. An cä wä lɔŋ a ba bä lɔŋ ni yɛ yɛn di̱t dɔak da̱rɛ wä ni wä yɛn mä tɛm mi go̱rɛ ni wä bia lät ɛ. La bä wur mä la wä ɛn raan kuakɛ mini gat mä tɔ la kuacɛ respect. Kua di̱t kua päläkɛ. At least mi yi right du mi yi violate la ji̱n. The more yi right du yi violate is up to you. Kä my concept always, walai mi yi right du mi yi violate. La kua ji̱ ignore. Ci yɛ wä tɛk mi lo̱k kä raan ɛn case dä mi la case dä kä rɔadɛ. Ma la wä cubi ni kä wä biŋä kɔr. La kua ji̱ ignore kä the rest of my life. Ban jiɛ ban pan ni jiök rɔal bat cä kätim dämi yɛ kätim wä yɛ kätim wä yɛ thuɔ̱k. Ɛmɛ bi raan ɛ ŋa̱c inɔ kä life dä kä tëkdä. Mɛ bi la̱r yɛn ɛn gɔaa ni gat mi duun tit, gat mi duun tit inɛ ɛn kinyɛ jieny. Derɛ kuɔm ɛn dhɔr in yɔal kɛ lɛr bɛ kuɔm la wä mi derɛ ya luäŋ ɛn ɛmɔ none of my business. Dee la support mi dee luäŋ ɛ. Kɔm min ci pɛl kɛ wi̱cdɛ bɛ com ni kä ɣöö bɛ kuäärä bɛ go̱o̱r kä ca wä approve ɛ wec ɛn ɣöö jɛn ni ci ŋi̱th tëë yɛ pɛl. Why not? Ɛn ta̱a̱ kɛ kätim. Ta̱a̱ kɛ kätim. Duunä mi yɛ kätim, mi yɛ kätim. It does not even mean mi ɛn ɣöö bä ruac jɔɔrɛ. Taban riɛk dee ca ŋä nyɔt kɛ mi ka lät raan ti ruac ti kɛ nyin wec. Taban in ruac ni thi̱n lan ni duŋ wec canɛ lan ni ɣöö cɛ personal, thilɛ personal case yɛn ni wiaa wä la̱t in bia ciötdä bia wä kur kɛ jɛ. Taban yiɛ personal case kam ni kɔn. Ɛ ɣöö cä case dee yɛ rɛth. Kɛ mo̱o̱r yɛ case dee yɛ rɛth ɛn ɣöö bia ben kɛ correction, bia ji̱ wä kɛ correction, bia puɔ̱nydun bia jɛ la̱r. But ɛn my point of view thilɛ wec mɛ kua drag ni yɛ down all the time. Wec yɛ progress ni la la̱r ni yɛ thi̱n. Wec mëë la kuɔm ŋäcɛ nɛy rɛy kɔn ëë la kuɔm ŋäcɛ cikɛ wuni ben tiɛw mëë la kuɔm ŋäcɛ wur mi yɔal ɛ kuac cuɔr ruŋ yɛn di̱t da̱a̱r ɛ ti juɔr ŋu kɔn mëë la̱r. Mɛ bia dhɔr mɛ yɔal kɛ dɔk bia ɛ ku bi dibai ni mëë la kuɔm ŋäcɛ wur mi yɔal ɛ kuac cuɔr cuŋ. Ciɛ wä jɛn ɛ wur bi tiɛw ni. Ɣän cu ja bi raan ɛ diw. Dee raan wee la bä gat, but my experience dhɔr in cual kɛ dɔk. You don't know, ŋäc ɣän. Kä dier mi yɔal kɛ my wisdom, ŋäc ɣän, nobody even knows. Kä my plan forward kä ɣöö dee wei mi cɔal kɛ wei nuɔ̱ɔ̱rä. Kua̱r dɔk kua̱c ɛ päl ɛn ɣöö derɛ move forward di ŋäc ɣän ca ŋäc ram mi dɔ̱ŋ. But kä yɛn di̱t ɣä ti kɔn in la ɣöö ruac la ɣöö gɔpɛ jɔk kä duɔ̱ɔ̱r rɛɛr ɛn jɛ thilɛ mɛ bä la̱r yɛ. I don't even mind. Kualɛ bä luɔ̱c ni yɛn ɣöö yɛn cu ja bia ciötdä bia jɛ kur. Ŋa̱ckɛ ɛ wäl. Kuay päl in dhɔran kä dɔk. Wäl ɛ wa̱a̱dɛ ŋäcɛ ɣä mëë ben kä media. Ŋa̱ckɛ ɣä kä Canada, ŋa̱ckɛ ɣä kä Australia, ŋa̱ckɛ ɣä kä anywhere. Ni kä Africa ŋa̱ckɛ ɣä, they know me kä Ethiopia, ŋa̱c anywhere, any ran ŋa̱ckɛ ɣä thi̱n. Kä mëë latdä luɔtdä ni jɛ bɛ repeat ni mëë latdä luɔtdä ni jɛ. Riɛkdä ram kui̱ lɛ wä gör ni ba wä difficult ni. Min kulɛ puɔ̱ny ri kädä min mɔ riɛkdä ŋa wä luk kään. I believe la dee lar ni la bi gat bat wec nan ŋa̱c yɛn ɛn gɔaa. Kä wec inan nɛn dhɔr in yal kɛ lɛr tɛkɛ rac in ɣöö dee oath anywhere. Kun a lɛ wä jiöödi mi ya oath anywhere. Kä ŋu mëë la thol kɛ thol bok ɛn thol bok ca la naŋ lɛr la kɔanɛ naŋ ni mɛ yɔal kɛ bok.